Nau mai ki tō māua YouTube! Oh, nā reira, kua oti ētahi hōtaka i a nei, kei te pēhea? Tino Tino rawe, na te tata oti, i oti e rua. He aha te rerekētanga o tēnei terenga ki ērā atu? Tēnei terenga, he ruma tēnei, kare he hareti, kare he tētahi atu whare, he ruma noa. Engari ki ahau, kua tino whanake ake o māua mahi, māua rūma, roto mai te timata mai, roto i tētahi kihini o Kia Aroha College, ana ki te o māua, ki tētahi whare Airbnb, karāti, ana tēnei, Kāreti. kāreti, kāreti, ana Tēnei. inānei tēnei, ana tēnei, engari kua pai ake. Inānei ko te pātai o te iwi. E kite ana kōrua i a kōrua anō i roto i tēnei tū āhua ao pāpāho mō te wā roa? Kei te, kei te hiahia kōrua kia noho tonu ki ēnei mahi mō te wā roa? Āe. Kei te hiahia māua kia tae ki te terenga 1981 miriona. He mate mau. Āe. He aha te kupu ka retire i tō ka mate? Maumahara ki roto i te tērā kiriata. Ah, bene. Ka tae mate te retire? I runga i tēnei kōrero, anei a te YouTube. YouTube. Nau mai hoki mai ki te whare o No Filter Studios! Ai, anei te rangi nei kei te hīkoi a Tamara i te mara waiata hou e āmai mai ana ahau. Ai me au. Nō reira, haramai! Haramai mai! Pakimati, pakimati, tukuna te reo kia rere. Pakimati, pakimati, tukuna te reo kia kaha. I te rangi nei i whai wā māua ki te rikoata me te hanga i te waiata. Ana, ko ngā tangata i āwhina i a māua, tuatahi, ko Uncle Pere, tino pai ia, tuarua, ko taku pāpā, tino pai hoki ia. Ana, a Matt, ko ia te kaiwāwāhi i te waiata me te, ana, nō Sons of Zion. Te waiata tuatoru a te NuTube, he waiata ā-kī, ā, kia kaha te whakaputa i te reo ki ngā tōpito maha o te ao, ki ngā wāhi maha o te ao, otirā kia māia, ā, kia kaha anō hoki tērā whai. Paki mati! Paki mati! Ko te rerekētanga o tēnei waiata mai ērā atu waiata, ko whanake ake māua, anō ko whanake ake ō māua reo. Whakarongo mai e hika ma ki tēnei momo tikanga me kī he momo pikinga i atamata ki te kahore i a rikarika ngā mihi ki ngā pakeke ngā rangatahi me ngā pīpī. Nō reira, i roto i tō māua waiata, kei roto rā ētahi ingoa e huna ana, ana ko ngā pēpi o māua kaihaerenga. Kia māia! Kia manawanui e toro ki ngā hihi o te rā. A te rā. Arā ko Pā tēnei hikau kia puta ki te ao. Ko tērā a Nikau. Hei tīwhare mō tō iwi e. Ko tērā tōku teina a Tīwhare. Hei tīwhare mō tō iwi e. Ko te ātaahua pea o tēnei waiata āe he kupu ākī tonu, heoi anō, kei reira tonu te whakaaro kia tōtō mai ngā ingoa o ngā tēina, o ngā karanga tahi a te tokorua nei ki tēnei waiata hei ārahi i a rātou. Āe, mahi tērā! Anana! Ā, ko aku whāinga, ā, mō tēnei o ngā waiata tonu, kia pai ki a Atareta rāua ko Te Hākura, ā, tēnei waiata, ngā kupu e putaputa mai ana i ō rāua waha, ā, otirā, te whakahāngai mai, ā, i te karere o roto, arā, ki tēnei o ngā kaupapa rangatira a te Nūtube. Ki oku whakaaro i tino pai te waiata ara i tutuki pai te waiata. Ki ahau, ko, ko te mea tino pai i rongo māua. i te tino rawe o roto i te waiata, ana, i a nei kia taua toru nga waiata. Ka kite! Nau mai ki te wahanga o Whakataetae! Whakataetae! I te rangi nei kei te tākaro mai ko te hākira i te kēmu Mitene. Ka tukua mai ētahi pātai ki te tika aua pātai, kei a māua te kauhikuna ki te mau i ēnei mitene me te ngana ki te tuwhera i tēnei perehana. Ka taea e māua? Āe. Pātai tuatahi, Nā wai te kura kaupapa Māori i tīmata? Nā Katerina Te Heikōkō Mataara. Tīmata! Kia ora mō te whakamāmā ake. He te pai. He te pai, mahi tahi. Ko wai te kaitātaki wahine o te rōpū kapa haka o Te Mātārae-i-ore? Aunty Miri! Tīmata! Tākiri ai mai piki tae! Ka pai! Ouch. Whakaingoatia kia toru ngā tae kāre i roto i te uenuku. Paraone, pango me te mā. Tīmata! He uaua nei. Whakahuatia mai. Oh, that's kia toku. E toru. Oh, ka, ka, ka toku. Ngā iwi o Te Arawa. Whakaue, Ngāti Rangiwewehi me um, Uenuku, Ngāti Uenuku Kōpako. Ding! Tīmata! Oh, he mea anō. Kia kaha a Tareta! Tango i tērā kia taea a oh, tā kite! Kia kaha a Tareta! E hia ngā tau o ngā kōtiro i roto i te Nūtube tuatahi? Whā me te ono. Oh, he aha tēnei? Oh, he tākiri mea tākaro pai ki te pōro. Te āhua nei he kēmu takirua, nō reira. Ka tākaro māua tahi. Āe. Koirā ngā mahi mō tēnei rā. Ka kite! Kua mutu ngā mahi mō tēnei rā. Engari nānei ko te wā. Huaki perehana. Yay! Maumahara tēnei mea, kāre mātou whiwhi i ētahi mea kara, nō reira me whakamahi māua i ēnei mea. Oh, ai! He aha ngā kupu kei runga i tērā? Ka kī tēnei, ngā mihi. Oh, ana. Taurongo i tēnei mea ki roto nei. Kua rite? Nō reira, ko ēnei taonga i ahu mai i sweet and sour candy. I tika. Engari nānei ka kai ēnei rarera, huakina mai rā! Tara mai rānei ki ahau! Tatari mākou! Kāo! Kia ora whānau, ngā mihi ki a koutou, Sweet and sour candy New Zealand! Tikitoki me Pukamata me Instagram. Nō reira e te iwi, kua oti ngā mahi i te rangi nei, me kai māua i ēnei kai i mua i te haramai o tō māua māmā. Āe, ki te tango i ēnei, nō reira, ka kite! Kai, kia tere! Ko te reo te take.